Ih, janlah lewat siko ndak, banyak cowok-cowok. Eh, do siko se lah. Tu kan, banyak cowok-cowok tu. Ado kan, ado cak-cak lewat. Cak di muko cowok-cowok tu capek banget. Eh, ado cewek, eh. Cewek, cewek. Oh iyo, awak gaduah lah, awak gaduah lah. Eh, ma mercon tadi, mercon tadi? Eh, udah lewat ya lah. Dek, ini tu lah si Zura diak kau. Si Ceri anak keponakan Ante tu. Ceri, Zura. Ante, iko si Zura ko nyo ajak-ajak eh urang lewat dakek cowok-cowok banyak. Kalau Ante kecen bakawannyo samo si Zura ko. Ko adiak ko tu maja-aja sasek ponakan den se. Jan sasalah adiak den teh, ponakan Ante ko nan gata, caliak lah raut wajahnyo ko ha. Alah, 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 Zura pai tarawih ni, alah, alah, pulang, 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 capek, capek, capek. Zura, ado abang patang di mukonyo, siap lewat lah, beko picak jatuah, Wak. Ih, lain lu cangaknyo, tapi pulang. Dua, tiga. Ah, aduh. Aduh, Dek. Jatuh, Bang. Ado ndak apo-apo tu? Aman dah HP-nyo jatuah tu? Ndak, awaknyo tanyo dulu tu HP, awaknyo tanyo. Tenang aja lah, Bang, HP adek ni rancak ni. Ni dia jatuah pun ndak apo-apo, ado tahan banting. Coba lu yo, ndak caya, Bang. Ni ah, coba aja lah kalau ndak caya mu. Ni seri rendah ni, nggak bagus doh. Biarlah adek tukar tambah dulu ke Dubai Smart Mall, HP adek ni ya, di Dubai Smart Phone bisa tukar tambah. Yuk kita ke sana yuk. Cus. Sini nih Bang, Dubai Smart Phone bisa tukar tambah, cash and credit, ada HP baru, HP second, ada Android, ada iPhone, semuanya lengkap di Dubai Smart Phone. Cus lah, kita cari HP baru sini. Deh, bisa aja bali handphone nak, In. Ndak sia-sia. Astagfirullahalazim. Ya Allah, manga ko kamari? Pai tukar tambah HP, ente kecek abang tu, ndak nio nyo HP iko doh. Kami belikan HP yang lebih upgrade, bia nyo nio pakai HP kami, ya kan, Zura? Udah cari HP, jantan babalian HP. Ko ndak salah ko doh, piti den di lamari aco ilang dek kau. Ko inyo lah malarian ko mah. Ndak ado cuy larian doh, ente, serius. Sabana bodoh si Ceri ko, amuah baabih-abihan jo jantan. Amuah bantuak ko, sia maja bantuak ko? Ante, ante se bali HP tu mah pasti untuak om yang di chat tu kan. Aplikasi ijau ce nampak, ente nio mambajanjian nyo mambalian HP. Pasti untuak om tu tu mah. Katanyo lo ente dari sia dapek parangai tu. Itu dari ante nyo. Buah jatuah ndak jauah dari pohonnyo. Parangai anak tu maniru amaknyo.